Préparez-vous, madame, à battre des mains. Je vous envoie un ouvrage de l'illustre madame des Houlières. Ce nom vous promet quelque chose d'achevé. Vous le trouverez assurément, et si cette expression peut rien souffrir qui aille au-delà, vous pouvez attendre plus sans crainte d'être trompé. Tout est pensé délicatement, tout est exprimé de même, et il y a partout sujet d'admirer. Le ruisseau. Ruisseau, nous paraissons avoir un même sort. D'un cours précipité, nous allons l'un et l'autre, vous à la mer, nous à la mort. Mais hélas, que d'ailleurs je vois peu de rapport entre votre course et la nôtre. Vous vous abandonnez sans remords, sans terreur, à votre pente naturelle. Point de loi parmi vous ne la rend criminelle. La vieillesse chez vous n'a rien qui fasse horreur. Près de la fin de votre course, vous êtes plus fort et plus beau que vous n'êtes à votre source. Vous retrouvez toujours quelque agrément nouveau. Si de ces paisibles bocages, la fraîcheur de vos os augmente les apaces, votre bienfait ne se perd pas, par de délicieux ombrages, ils embellissent vos rivages. Sur un sable brillant, entre des prés fleurissent, coule votre onde toujours pure. Mille et mille poissons dans votre sein nourrissent, ne vous attirent point de chagrins, de mépris. Avec tant de bonheur, d'où vient votre murmure? Hélas, votre sort est si douce. Taisez-vous, ruisseau, c'est à nous plaindre de la nature. De tant de passions que nourrit notre cœur, apprenez qu'il n'en est pas une qui ne traîne après soi le trouble, la douleur, le repentir ou l'infortune. Elle déchire nuit et jour les cœurs dont elles sont maîtresses, mais de ces fatales faiblesses, la plus à craindre c'est l'amour. Ces douceurs mêmes sont cruelles. Elles sont cependant l'objet de tous les vœux. Tous les autres plaisirs ne touchent point sans elles, mais des plus forts liens, le temps use les nœuds, et le cœur le plus amoureux devient tranquille, ou passe à des amours nouvelles. Ruisseau, que vous êtes heureuse, il n'est point parmi vous de ruisseaux infidèles. Lors que les ordres absolus de l'être indépendant qui gouverne le monde font qu'un autre ruisseau se mêle avec votre onde, quand vous êtes unis,
vous ne vous quittez plus. À ce que vous voulez, jamais il ne s'oppose. Dans votre sein, il cherche à s'abîmer. Vous et lui, jusques à la mer, vous n'êtes qu'une même chose. De toutes sortes d'unions, que notre vie est éloignée. De trahisons, d'horreurs et de dissensions, elle est toujours accompagnée. Qu'avez-vous mérité, ruisseau, tranquille et douce, pour être mieux traité que nous? Qu'on ne me vante point ces biens imaginaires, ces prérogatives, ces droits, qu'inventa notre orgueil pour masquer nos misères. C'est lui seul qui nous dit que par un juste choix, le ciel mit en formant les hommes, les autres êtres sous leur lois. À ne nous point flatter, nous sommes leurs tyrans plutôt que leurs rois. Pourquoi vous mettre à la torture? Pourquoi vous renfermer dans 100 canaux divers? Et pourquoi renverser l'ordre de la nature en vous forçant à jaillir dans les airs? Si tout doit obéir à nos ordres suprêmes, si tout est fait pour nous, s'il ne faut que vouloir, qu'employons-nous mieux ce souverain pouvoir? Que ne régnons-nous sur nous-mêmes? Mais hélas, de ces sens esclaves malheureux, l'homme ose se dire le maître des animaux qui sont peut-être plus libres qu'ils ne l'êtent, plus doux, plus généreuse, et dont la faiblesse a fait naître cet empire insolent qui l'usurpe sur eux. Mais que fais-je? Où va me conduire la pitié des rigueurs dont contre eux nous usons? Ai-je quelque espoir de détruire des erreurs où nous nous plaisons? Non. Pour l'orgueil et pour les injustices, le cœur humain semble être fait. Tandis qu'on se pardonne aisément tous les vices, on en peut souffrir le portrait. Hélas, on n'a plus rien à craindre, les vices n'ont plus de censeurs, le monde n'est rempli que de lâches flatteurs. Savoir vivre, c'est savoir feindre. Ruisseau, ce n'est plus que chez vous qu'on trouve encore de la franchise. On y voit la laideur ou la beauté qu'en nous la bizarre nature a mise. Aucun défaut ne s'y déguise. Aux rouesses comme aux bergers, vous les reprochez tous. Aussi, ne consulte-t-on guère de vos tranquilles eaux le fidèle cristal. On évite de même un ami trop sincère. Ce déplorable goutte est le goût général. Les leçons font rougir, personne ne les souffre. Le fourbe veut paraître homme de probité. Enfin, dans cet horrible gouffre de misère et de vanité,
je me perce, et plus j'envisage la faiblesse de l'homme et sa malignité, et moins de la divinité, en lui je reconnais l'image. Courez, ruisseaux, courez, fuyez-nous, reportez vos ondes dans le sein des mers dont vous sortez, tandis que pour remplir la dure destinée où nous sommes assujettis, nous irons reporter la vie infortunée que le hasard nous a donnée dans le sein du néant d'où nous sommes sortis.